Lomung number 123. Osukno hani asuk thayongo asugui tongnaisa. Angni thani mokol tisawi naisajao. Naidi seleng rok bini bukrani yak rokno naisik tui. Te seleng ju rok bini bukra jukni yak rokno naisik tui ke chungno bo chini mokol rok chini subrayong kaitor khairok yasak naisigi tongo. O subrayong chungno khairok jadi tamni hunba bui chungno belai kheno naisile jakha. Ang ahaino tongtong khe tonggui thesra karinai rok bai thesra karijakmani tei kunsuknai rok bai naisilek jakmani belai khe bangkha. Amen.